Naimbag nga rabi iti manen gagayam ken kakabsat ken happy Sabbath. Dayta iti kankanayon nga greetings nga idandanon mi kada kayo. Iti kastoy nga gundaway nga agkakadwa tayo kakabsat tapno agmaymaysa tayo nga adalen ripaswen iti leksyon tayo iti lawas nga isu iti inadal tayo iti eskwela sa batina tayo. Nimbag unay na po Diyos kakabsat agsipot ta inikkan na tayo manen iti maysang aldaw a panaginana. Tapno likudan tayo digiti na fisikalan nga panagtrabaho tayo ket agmaymaysa tayo nga agkakadwa agdaydayaw iti napataganagan na nanglangro na kakabsat into no bigat iti balay ni Apo Dios ket isuntol iti pagurnungan tayo. Dawate kakabsat ngagkararag tayo. Nindaklan ken man nakabalin amin nga Dios amami nga dakat sa tilangit. Agyaman kami launay ama iti gundaway nga ented mo kada kami. Tapno babaen kada itoy nga panagripaso mi iti Sabbath school lesson kada itoy nga lawas. Ket agkakadwa kami ama. Ket babaen kada itoy nga lesson review. Mabalin mong iti bendisyon kada kami. Bendisyon iti panakaam mo. Kadagayjay nga banag nga isuod Diyos iti impaltiing mo babaen kina Isaiah. Iti ay iti anak mo nga Mesias nga isuod Diyos iti nagbalin nga mangisalakan kada kami nang waya-waya kada kami iti panakabalod ni iti baso. Giyaman kami ama kada iti nga leksyon. Ket sapay kumata babaen iti Santong Espiritu iturong na kami kadayjay inapudno nga si kadayjay amami nga agay-ayat kada kami. Nakan kanayon nga iti pampanunot mo o Diyos ket isudya pan nakaisalakan mo. Dawatin mi nga rudo Diyos nga repetin na kami iti nabilag nga panagayan ayat. Itinagan na po mesos dinawat mi digitoy. Amen. Datayon kakabsat iti lesson number 10. Dalanginin iti talo nga leksyon kada ito nga quarter iti libro ni Isaiah kakabsat. And I would like to give you my personal testimony. Iti personal nga panagad-adal ko kakabsat. Kabayatan nga isagsaganak iti daytoy panag-shoot iti lesson review nga isu iti nagkakadwaan tayo. Iti imununan nga siyam a leksyon ken uray pay kakabsat itatta nga may kasangapulong. Nakitak dayjay dakkel nga panagayat ni Apo Dios. Agsipud ta daytoy gospel iti libro ti Isaiah kabsat. Ket isu iti nangiturong kadta tayo dayjay kayat ni Apo Dios nga iyam ammumanen kada tayo dayjay ayat na babaen iti panangited na dayjay bugbugtong anak no kakabsat. Iti paulo iti leksyon tayo ket doing the unthinkable. Iti panaka ILOCANO na iti pagleksyonan tayo kakabsat ket panagaramid iti nadangkok. Anya dayjay ang nadangkok nga naaramid iti leksyon tayo. Ket sino dayjay nangaramid daytoy banag ang nadangkok the unthinkable. Tapno maisilpo tayo kakabsat dayjay lesson number 9 ken daytoy lesson number 10. Amuan tayo nga adda digiti tallo kakabsat nga servants nga pinili ni Apo Dios iti lesson number 9. Umuna ti Israel, mikadua ni Cyrus, ket mikatlo dayjay Misaya. Amuan tayo kakabsat nga dayjay misyon dayjay Misaya. Ket isu dayjay misyon nga inted ni Apo Dios iti ili iti Israel, idi nga inayaban ni Apo Dios ni Abraham. Tani Abraham isu iti ama, he is the father of faith. Ket dayjay apuna nga ni Jacob nga nagbalin nga Israel, isu iti nangitultuloy dayjay kakabsat
nga misyon nga inted ni Apo Dios ken Abraham. Anya dayjay nga misyon ti kunanan ni Apo Dios ket dagiti amin nga pamilya and all the families of the world ket mabendisyonan gapu kenka. Inayaban ni Apo Dios ni Abraham tapno agbalin a bendisyon iti amin a tattao kabsat ti dilubong. Saan laeng nga agpaay ti Israel. No di ket di agpaay met kadagiti amin a tattao ti lubong. Naamuan tayo kakabsat nga gapu iti saan nga gusto a panagpili a wrong decision naputed kini Israel dayjay nga misyon na nagbalinda kakabsat nga kautibo, they became captive in a foreign land ijay Babylonia. Ngem ni Apo Dios inusar na dayjay mikadua nga servant na isuna ni Cyrus tapno i-deliver na, he became the deliverer. He deliver na iti kakabsat Israel from their bondage tapno agsublida manen ket maaramid da dayjay misyon. Ket dayjay nga misyon intuloyen kakabsat dayjay kunatayo nga the seed of David, dayjay anak ni David nga ni Apo Jesus. Isu nga nagbalin kakabsat nga dayjay Misaya ket isu iti mangituloy mang-fulfill dayjay nga misyon nga inted ni Apo Dios ken ni Israel. Sumrek tayo kakabsat kadaytoy leksyon tayo. Doing the unthinkable, panagaramid iti nadangkok. Iti mangaramid kadaytoy a nadangkok, dayjay Misaya nga isu kakabsat dayjay mikatlo a servant. Ket iti adalem tayo kakabsat, ito'y paset iti Isaiah, maisentro itata ti lesson number 4, kadaytoy nga misyon, daytoy nga Misaya. Iti kakabsat paset nga mayulo ket masarakan iti Isaiah 53 verse 4. But he was wounded for our transgressions. He was bruised for our iniquities. The chastisement of our faith was upon him, and by his stripe we are healed. Anyan nga nagpintas kakabsat nga panangiladawan. At dagtoy dayjay Misaya, dayjay mikatlo a servant, iti lesson number 9. Anya, isuna ket masugat, gapu kadayjay panagsalsalungasing tayo. Aur kunana ni Isaiah, inraman na tibagina, iti ili iti Israel. Ket kayat kumit kakabsat nga dayjay pronoun nga aur, dayjay basol tayo, gapu kadayjay kinadakis tayo, gapu kadayjay panijintal na tayo, dayjay panakaagas tayo. Ket inted kakabsat, dayjay a Misaya, ijay panakasugat na, ijay nga panakasapli-saplit na, daytoy kakabsat iti buya, iti leksyon tayo. Ngem amuan tayo kakabsat, nga daytoy nga prophecy ni Isaiah ket naited about 700 years. Kahit nga sawin daytoy ni Isaiah nga nang prophesy about the Messiah, idi imay ni Apo Jesus, it was about 700 years in between. Ket kitain tayo kakabsat dayjay prophecy ken dayjay panaka-fulfill na daytoy. Ket anyan kakabsat nga dayjay Dios nga nangibaga ken ni Isaiah daytoy. Ket paneknekan na kadatayo kakabsat ken dagiti amin nga agbasa iti Biblia that he is an all-knowing God. Ammuna iti naglabas, ammuna iti masakbayan. Ket idiin paibagana ken ni Isaiah digitoy nga padto kakabsat maipanggep kadaytoy a Misaya. Mabalintay nga ibaga tinaganan tan nagbalinen kakabsat apudno dayjay may panggep kini Apo Jesus. Nagbalin apudno, it was fulfilled. Ket no kitaan tayo kakabsat dayjay panangisagana ni Isaiah
Kay daytoy nga mensahe na iti kapitulo 53 kakabsat, daytoy ti buklen tayo nga adal tata Isaiah 53. Inyon una na kakabsat nga inyam ammo maipanggep kadaytoy nga Misaya, maipanggep ken Kristo Jesus. Umuna, inbaga na kakabsat nga daytoy a Misaya ket maianak babaen iti maysa nga berhen. Isaiah 7 verse 14. Therefore the Lord himself will give you a sign. Behold, the virgin shall conceive and bear a son, and shall call his name Emmanuel. 700 years in baga ni Isaiah. After 700 years, it was fulfilled. Dahi anghel nga nagparang kakabsat kini Maria, isuna dahi berhen. Ito'y Isaiah 7 verse 14. Kanday jay kakabsat nga nobyo na nga mangikasar ken kuana nga ni Jose. Na ibaga nga adda itinagan na ket Jesus. And thou shalt call his name Jesus. Matthew 1 verse 21. Tanya ti panggap na isalakan na digiti anak na manipod kadagiti basbasol da. That word is the same meaning with Emmanuel. Mikadua kakabsat nga inbaga ni Isaiah ket dagiti nagnagan. He gave them specific names nga inted na nga agpaay kadayto Misaya. Basahin tayo kabsat iti Isaiah chapter 9 verse 6. For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government will be upon his shoulder, and his names shall be called Wonderful, Counselor, Mighty God, Everlasting Father, and Prince of Peace. Dinukkel kakabsat ni Apo Diyos. Idiinted na kina Isaiah digitoy anagnagan deje Misaya nga mayanak 700 years after nga insurat kakabsat ni Isaiah digitoy. Idiimay ni Apo Jesus dagitoy digitay inaramid na nga misyon. He is the Prince of Peace. He is the Mighty God. He is the Counselor. He is the Wonderful. Itimikat luka kabsat. Amun tayo nga adda kumada iti direkta nga pamilya nga paggapuan na. From the heritage, no garamid tayo di family tree, inbaga ni Isaiah kakabsat. No ayan day di paggapuan day ito nga Misaya. Dinggan nyo, tikuna na di Isaiah 11 verses 1 and 2. There shall come forth a rod from the stem of Jesse, and a branch shall grow out of its roots. The Spirit of the Lord shall rest upon him, and the Spirit of wisdom and understanding, and the Spirit of counsel and might, the Spirit of knowledge and of the fear of the Lord. Pagkapuan ng pamilya, it was pointed out by Isaiah nga ije pamilya ni Jesse. Sino ni Jesse? Ni Jesse ket ama ni David. Isungod basain tayo ni ije Biblia kabsat, maibagan nga daytoy a Misaya ket managanan, he is the son of David. Mikapat kakabsat, the Messiah is the servant of the Lord. Ije Isaiah 42 verse 1, mabasa tayo, behold my servant whom I uphold, my elect one, in whom my soul delights. I have put my spirit upon him, and he will bring justice to the Gentiles. At datoy dahi misyon ni Apo Jesus. Anya dahi misyon na. Dahi misyon na kakabsat.
ket isunan ket itidnameten dahi pannakaisalakan. Bendisyon iti pannakaisalakan kadagiti hintel. Malagip yung iti napanalawas kabsat ket inlawlawag ko no anya iti ket na nga sawen iti hintel. Iti inbagak iti suman ti bagak itatan no iti Biblia iti pagtutungtungan there are only two groups of people. Umuna, dagijay Israelitas, the Jews. Dagitoy dagitay ibagada nga buklen da nga special nga anak ni Apo Dios. Ruar kada itoy nga special nga pamilya ni Apo Dios. Dagitoy dagiti hintel. Idi na panalawas imbag hintelak. Tapay awan pulos iti sangkatid adara ni Abraham iti darap. Nga magyaman na kakabsat iti Isaiah 42 verse 1. Nga babaen kadayjay nga adipen ni Apo Dios because of the servant of the Lord nga isuna dayjay Messiah. Anya, imay kadagiti hintel, imay kadatayo, dayjay damag iti pannakaisalakan. Ket no kakabsat alain tayo kumang nga nabaybayag apagiin na dalan daytoy nga ebanghelyo. I would refer you to Romans chapter 11. Datayo kakabsat dayjay inayat ni Apo Dios nga manipod iti balang nga ulibo ket ingraft na tayo kadayjay nga ulibo nga isu ni Apo Jesus. And because of adoption, we are now part of the family of God. Dayjay ti inaramid daytoy a Misaya kakabsat. Tapno maaramid ni Apo Jesus, will thou give the name, the Messiah is ni Apo Jesus. Anya kakabsat digijay nga unthinkable, anya digijay nga bambanang anadangkok nga inaramid ni Apo Jesus kakabsat nga isu iti inpadto ni Isaiah. Again, I would like to re-emphasize 700 years in surat ni Isaiah daytoy kabsat. Ket idin nga imay ni Apo Jesus digitoy nga padto nga insurat ni Isaiah was fulfilled. Tadigitoy kabsat ket iti tiempo tayo, it's already a past event. Mabalin tayon akitaan no anya iti inpadto ni Isaiah ket anyamet dagijay na aramid nga nga panagbiag ni Apo Jesus tapno dagijay nga naipadto kakabsat ket natungpal. So, the second part ti leksyon tayo, anya dagijay anadangkok nga bambanag nga inaramid daytoy anang isalakan kada tayo. What are the unthinkable acts of the Messiah? Dito'y kabsat pagleksyonan tayo, inted na iti Isaiah chapter 53 verses 3 to 9. Ket dito'y adda kakabsat iti nakita alima. 5 very important things nga adalin tayo di unthinkable. Tapno maisalakan na tayo daytoy a Mesyas. Umuna, in surat ni Isaiah, the Messiah was a man of sorrow. Isaiah 53 verse 3. He was despised and rejected, a man of sorrows, acquainted with grief, and we hid as if were our faces from him, and he was despised, and we esteem him not. Anyan kakabsat niya? Imay dito anak iti Diyos. Naglasag. Through dayjay kunatayo nga incarnation. Pinili na. Pinanawan na kakabsat dayjay trono na. Pinanawan na dayjay dignity na nga isuna ket Diyos. Imay ket nagbalin kabsat. He is a man of sorrow.
Anyan dayjay kunana iti maysa nga propeta ket saan nga awaten iti ili na. Napan he came to his own, but his own accepted him not. Idi kita antay lang ngayon ng kapsat, idi agrugi iti ministry na. Idi inbagada nga naggapu ijay Nazareth. Anya dayjay nga naibaga. Adda kadi iti maysa nga banag nga naimbag nga gapu iti Nazareth. Jesus, our Messiah, was a man of sorrow. Mikadua kabsat. The Messiah carried our grief and sorrows. Iti verse 4 kunana, surely he was born with our grief and carried our sorrows, yet we esteemed him smitten by God and afflicted. No alain tayo kakabsat, dahil literal. Idin nga masentensyaan ni Apo Jesus. Adda kuma dayjay tao kakabsat nga kadayjay nga aldaw. It was a faithful Friday. Dayjay nga tao kakabsat ket ni Barnabas. I stand in Barnabas' shoes. Ta ni Barnabas kakabsat ket in represent na iti amin at at tao amin ang managpasok. Dadtoy ni Barnabas at dadtoy ni Apo Jesus. Ket idi nga pinagpili digiti agturturay the authority no sino iti wayawayaan da ni Jesus nga awan ti basol na wenno ni Barnabas nga maysa nga kriminal. Anya iti kunada. Wayawayaan yun ni Barnabas. Ket in lauda, crucify him. Crucify him. Dayjay kakabsat nga bantot nga panakasentensya ni Barnabas. Nga isuna kumadayjay matay. Isuna kumadayjay agbagkat kadayjay kapan nakaibabain iti cross. Amuyo kakabsat no, alain niyo kumadayton. I'd like to tell you my personal experience. Idinapan kami kakabsat ijay Jerusalem. How many times I walk ijay nga kalsada nga ninaganan da Via Dolorosa. Via Dolorosa. The street of suffering. Manipod ka dayjay pan nakasentensya ni Apo Jesus. Binagkat na dayjay cross na. Amuyo dayjay nga kalsada kabsat ket naaramid akas digiti bato. Da kami nga taga Ilocos nala kami nga i-relate akas kuma dayjay kalsada ijay Vigan ijay Crisologo Street kabsat digiti ayan digiti mansion kasjay iti kalsada ijay Via Dolorosa. Ket anyan kakabsat nga pinangbagkat na dayjay across saan nga agpaiken ko na may saan na dangkok abanag. How could a sinless God, a sinless man, carry the grief and carry the sorrow and carry the shame? Amo day panang bagkat iti cross. Ket idin nga bagkaten na mabasa yu ti gospel kabsat Matthew, Mark, Luke, and John. Pagsawsawan da, sapsaplitin da, dumatupraan da. Ingana nga nakadanon kakabsat in the hills of the skulls iti Calvary. Mikatlo kakabsat nga inaramid ni Apo Jesus nga isu iti maysa nga unthinkable na dangkok. The Messiah was stripped for our healing. Verse 5. But he was wounded for our transgression. He was bruised for our iniquities. Dayjay apan nakasugat na. Isumeten kakabsat iti panakaagas ko, panakaagas mo. Iti lugar ko nga maibabain, isunan na ibabain. Iti lugar ko ang naisapsaplit, isuna kakabsat,
iti sinapsaplit da. Ngem ammuyo kakabsat dayjay inusarda. At dagamin dayto usaren kakabsat iti Roman soldiers idi nga nakarkarupay ngem dayjay laktiko iti panagbaot iti kabalyo kabsat. Adda dayjay no daytoy kumangabsat adda dayjay us-usaren iti Roman soldiers at the end of the strings ket digiti kaslala nga dadakkel asima. Intuno ibaot da kakabsat daytoy nga pagbaot da sa daguyuden takimpet iti likod sa daguyuden kakabsat. Sumurot dayjay flesh. Sumurot dayjay lasag nga kimpetan kakabsat. Daytoy nga us-usaren dagitoy nga Roman soldiers. Isu nga idi nga inbaga ni Isaiah. Nga dayjay inbaga na kakabsat, by his stripes we are healed. Anyan nga nagpintas kakabsat. Anyan pa iti maysa nga nadangkok nga inaramid daytoy nga manlubot tayo kakabsat. Verses 6 and 7. The Messiah carried our iniquities. Itinbaga na kakabsat ni Isaiah, all we like sheep have gone astray. We have turned everyone to his own way, and the Lord has laid upon him the iniquity of all. He was suppressed and he was afflicted, and he opened not his mouth. He was led to the slaughter, and as a sheep before its shearer is silent, so he opened not his mouth. Sino ka? Sino dagitoy at tao nga umay na insalakan iti Israel ken iti Hintel? Inladawan kakabsat ni Apo Dios babaen ken ni Isaiah, datayo dagiti karnero nga nayawawan. Datayo dagiti karnero nga inaramid tayo digijay kayat tayo nga aramiden. Ket digijay kayat tayo nga aramiden is to go away. Adaywan tayo. Dayjay nga ayan, dayjay pastor nga agay ayat kadatayo. Ket anya ti inbagana, ket iti Dios inpabagkat na kadaytoy a Misaya dagiti amin a kinadakes tayo. When Jesus died at the cross, he carried the sin of all men. Dayjay basol ni Adan, dayjay basol dayjay maudi nga tao sakbay nga agrikep iti ruangan iti kaasi, sakbay nga umay iti maikadua. Binagkat ni Apo Jesus, isunan iti nasentensyaan nga matay. Anyan kakabsat nga nagpintas a panangiladawan na Isaiah. Di maudi kakabsat apaset dayto nga padto kunana, so he opened not his mouth. Idi kakabsat nga dadyayon, he was sentenced, he was silent. Tapay, kunana ket kaslala may sa akarnero saan na alin nga linukatan dingiwat. He was silent. Iti mabasa yulaeng kakabsat nang nangruna ijay nga panagruwarnan kadayjay nga korte nga nang sentensyaan da kenkuana. Manipud ijay nagnakakabsat ijay via dolorosa. Ingana ijay turod, we call now Calvary, sala nagsaon idin nga inbartaydan ijay cross. Anya digijay nga insauna, the famous siete palabra, the famous 7 last words of Jesus. Ngem he carried the iniquities for us. Mikalimang kakabsat nga inaramid na anadangkok. The Messiah died for us.
Verses 8 and 9, kunana, he was taken from prison and from judgment, and who will declare his generation? He was cut off from the land of the living. For the transgressions of my people he was stricken. And they made him a grave with the wicked, but with the rich at his death, because he had done no violence, nor any deceit in his mouth. Iti nagpinalan kakabsat, daytoy nga unthinkable na dangkok nga inaramid, iti manubot tayo nga agpaay kada tayo. Itinbaganan ni Isaiah, isuna nga awan iti basol na. He had done no violence, nor any deceit in his mouth. Awan kabsat iti ulbod nga rimwar, manipod iti bibig na. Ngem isuna na sentensyaan, inawat na dayjay nga sentensya, gapu iti ayat na kadayjay nga umay na nga insalakan. Adaw iti kay paset na dito kabsat iti verse 9, and they made him a grave with the wicked. Nangaramid da iti tanem nga agpay kenkwana kadigijay anadangkes. Laglagipin nyo kakabsat. Nga iti patay ket isu iti dusa iti basol. Anya iti kunanan ni Pablo, Romans 3 verse 23, for all have sinned and had come short of the glory of God. Sana inayon iti Romans 6:23, for the penalty of sin is death. Daytoy kakabsat nga inaramid da ken ni Apo Jesus. It's really unthinkable. Nadangkok tapay. Kasano kung mga sentensya iti maysa nga tao nga awang basol na. Ngem gapo kadayjay nga misyon nga aramiden iti ama nga agpaay kadagiti amin managbasol. Maramid laeng dayjay a misyon, babaen kadaytoy a Misaya. Anya dayjay nga nadangkok kakabsat, what are the unthinkables? Umuna, the Messiah was a man of sorrow. Nagsagaba, gapu kanya, gapuken ka. The Messiah carried our grief and sorrows. Binagkat na, inpabagi na, degijayin kakabsat nga dusa tayo, isunan, itinagsagaba. The Messiah was stripped for our healing, nasugat-sugat kakabsat. Daytoy nga manubot tayo, tapnulaeng maagasan tayo. The Messiah carried our iniquities. And lastly, the Messiah died for us. Daytoy iti ebanghelyo. It is in the death of the Messiah that mankind can have eternal life. Kunana kabsat ni Ellen White, iti libro Our Holy Calling, page 44. Christ bore our sins in his own body on the tree. What must sin be if no finite being could make atonement? What must its course be if deity alone could exhaust it? The cross of Christ testifies to every man that the penalty of sin is death. Oh, must there be so strong, bewitching power, which holds the moral senses, is steeling them against the impressions of the Holy Spirit of God. Iti lugar mo, iti lugar ko, iti lugar dagiti amin ang managbasol. Daytoy manubot nga awan iti basol na natay. He did the unthinkable. Tapno siya ken si kakabsat ko, maadaan iti sagot iti biyag nga ngayon.
agkararat tayo. Agyaman kami o Diyos, iti ayat mo kada kami, oray pa iti leksyon nga inted mo Ama. Agyaman kami iti panagsakripisyo ni Apo Jesus na agpay kada kami. Iti papatay na. Naitid kada kami iti sagot ti abiyag ngang nayon. Agyaman kami launay Ama. Maitid kumakada kami manipod kada itong eleksyon. Dahil panagayat ken ka, dahil panagayat ken ni Apo Jesus. Katulungan na kami pumababain iti Santong Espiritu, nga iti panagbiag mi o Diyos, ket agbalin anak ay ayo. Agyaman kami, itinagan na po Jesus. Amen. Anyan kakabsat nga nagpintas, nga bundaway nga nagkakadwato. Ni Apo Diyos iti mang bendisyon kana kayo. Nga nanumay nga lawas, manen, happy Sabbath.